Gue mau nanya sama lu. Jawab pertanyaan gue ya. Ayo. Jawab pertanyaan gue. Sini jawab pertanyaan gue dulu. Bentar. Sini jawab pertanyaan gue dulu. Ayo. Sangat mengeder. Lu kasar amat. Ini diem. Ayo jawab. Ayo. Apa segala? Nggak ngerti, Bego. Bego? Salah. Ini botolnya. Ini botolnya. Ini ya. Oke. Gue mau nanya dong. Gue nggak. Sini dulu. Lo jawab pertanyaan gue ya. Apaan? Oe. Apaan? Oe. Tahu enggak? Tahu. Lo. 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 T